Bueno, igual es que hagamos silencio. Haz lo que quieran. Eso es lo que está bueno. Quiero agradecer por el micrófono al Living, que es el espacio donde leí por primera vez. Y nada, me encanta que las cosas buenas vuelvan. Contradecirse es la otra cara de entumecer la voz, como se entumece un muslo entre las manos sobre la arena que lo acoge. Ceguera de muerto, observa trozos de corteza del alma de este amor, pero ella ya no llora ni gime, sino que se entumece, y es la otra cara de la voz. ¿Es una contradicción? Es de noche y el polvo ya se levanta, los perros tienen miedo, porque los fuegos artificiales terminaron recién, y la playa se llenó de ceniza. Contradecirse, entonces, es la otra cara de entumecer la voz, como se entumece un músculo dentro de otra boca, sobre la arena que lo acogerá. La ceguera de un muerto, un trozo de corteza del alma del amor, se entumecen como la voz. ¿Es una contradicción? Algo que no se pueda escribir, pero que se pueda manosear, y que tire chispas para todos lados, un encendedor roto, fósforos, 3 paquitos de bolsillo, un saque de documento por mi nariz, mirando una pelota de fútbol irse contra la red, obras de todos los museos se apelotonan en una calma, se chascan en una boca, una comisura de curva perfecta, blanca espuma de leche, condensa la de mares lejanos, que no se pueden describir, pero que se pueden lamer, y que aún así se desenrollan y siguen brillando, brillando por la lengua. Pánico al recuerdo, generando todo eso que queda flotando en interiores, con este rocío húmedo veraniego. Hace tiempo que no te apuntan con un chumbo en tu cuarto, pero el aire huele igual. Hace tiempo que no te roban lo poco que tenés para escapar, pero el aire huele igual. Hace tiempo que nadie intenta impedir que sepas lo que es leer, pero el aire huele igual. Hace tiempo que no ves a tu vieja tirada en el piso, pero el aire huele igual. Hace tiempo que nadie te asfixia por querer defenderla, pero el aire huele igual. Hace tiempo que esas cosas que gente a la que te querían forzar a querer hacían ya no pasan. Cosas que te hacían sentir la parte chota de estar vivo, un terrible cagazo. Todo eso que queda flotando en interiores, con este rocío húmedo, veraniego, generando pánico al recuerdo, cuando notás que el aire se siente húmedo y veraniego. Iván trae una 36 y ya estoy recansado. Claro, Pusaleri, una 16. Leen muchas de personas. Denny Rodríguez Vallejo, una 15. Signo de pregunta. Mariano Blat, una 15. Enviaste un sticker. Cecilia Uberman, una 06. Clavó el visto. Andrea Guzmán, una 03. Uno nuevo. Beso. Dijo Solar, una 02. Hormida de Dafne Repiola, en esa franja ningún problema. Equipo de Poeta 059. Enviaste un sticker. Casi Ángeles 2015, 013. Está Repiola. Silvina Rocío Márquez Casimiro, 20 y 33. Belleza y felicidad para vos. Florix López 2018, ¿qué onda negra? ¿Todo pioli? Walter Godoy, lunes, sí, claro. El Pistolero García, lunes. Ahí voy. Mauro Muchine, lunes, 2 nuevos. ¿Vos? Laura de Guevara, lunes. Ahí pude, N.N. Ezequiel Izarralde, lunes. 5 nuevos, alto. Somos nosotros, lunes. ¿Qué onda negro? José Campo, domingo. Creo que no. Alejandro Schuster, domingo. Fíjate. Fanti Coffee, Dom. El mío es 11497. Asterisco 413. Natalia Graborovich, domingo. Nada. Eni Anafi, Salinas Vigil, domingo. Igual llegué re tarde al final y ranché re poquito ahí. Cuando escribo un poema pienso en derribar una montaña, pero nada de eso pasa, ni escribir el poema ni derribar la montaña. Pasa otra cosa que está más o menos buena, de manera diferente, que es encauzar un tren en vías torcidas a través de un bosque cerrado, no lejos de esta ciudad. Y el tren todo el tiempo está por irse a la mierda, hacerse mierda contra los árboles, hacerse uno con la mierda.
Ideal sería que los poemas piensen que estamos derribando montañas, pero se comportan de otras formas más vagas. Puede encontrar una cara tan hermosa como una montaña, para derribarla cueste lo que cueste. Una cara tan hermosa como esta, para hacerle comprender la mala suerte que tiene. Cuando quiero derribar una cara pienso en escribir poemas, pero nada de eso pasa. Ni derribo una cara ni escribo el poema. Las montañas siguen mirándonos desde el lugar donde las construyeron. Cuando me preparo a encauzar el tren, pienso en el lugar donde están construidas las montañas a las que quiero llegar, como si fueran caras hermosas, las cuales derribaría. Ideal sería que las caras piensen que estamos derribando poemas, pero se comportan de otras formas, indiferentes. Voy a encontrar una cara tan hermosa como una montaña, para esculpirla en un lugar perfecto como una montaña, y cuando esculpo esa cara, pienso en escribir un poema, pero nada de eso pasa, ni esculpir la cara ni escribir el poema. Todo está bien, todo puede estar bien, todo se supone puede estar bien, pero debería suponerse que puede estar bien, pero no. No parece nada importante ni definitivo lo que podría estar bien. Solo fragmentos miraba de lo que se derrite a medida que el tiempo pasa y se aleja todo frente a tus ojos, ese todo, vos, en alguna calle oscura, luego de charlar segundos en alguna esquina, sin nada de motivo para dar, al menos nada con la tranquilidad que quisiera, a través de los reflectores que tenés por ojos. Parece justo, parece que tiene que ser justo, intento que parezca que tiene que ser justo. Quise intentar que pareciera que tenía que ser justo, pero no parecía nada importante ni definitivo de lo que pudiera haber sido justo. Solo luces de colores miraba de lo que está por atropellarte a medida que el tiempo inunda y se aleja todo frente a mis ojos. Ese todo que sos vos, en alguna calle que nada, luego de llover como si el cielo se cogiera a la ciudad como un animal, al menos nada con la tranquilidad que quisiera proyectar a través de las luces de neón que tengo por ojos. Me importa un carajo y digo que me importa un carajo, presiento que digo que me importa un carajo. Quisiera presentir que digo que me importa un carajo, pero no parece nada importante ni definitivo lo que podría importarme un carajo. Solo tu cámara miraba y se alejó de todo frente a nuestros ojos. ¿Te das cuenta? A través de las luces de neón que teníamos por ojos. Solo tu cara miraba y se alejó frente a nuestros ojos. Las luces de neón que teníamos por ojos.